Welcome to Borok Paramedical Institution and Technology. With the state-of-art facilities, we are here to improve the quality of paramedic education in this state. With courses like BSc MLT, BSc RIT, BPT, ANM Nursing, BBA Hospital Management, and BSc Optometry. Our institute is affiliated to Tripura University, a central university. We have experienced faculties, well-equipped labs, and brilliant infrastructure, along with hostel facilities and placement assistance. We promise to build the best paramedic career of our students. Borok Paramedical Institution welcomes you to shape your career with us. Borok Paramedical Institution and Technology, Khumlung. ত্রিপুরায় আছেন displaced person. কেন্দ্র সরকারের সঙ্গে মিজোরাম এবং ত্রিপুরার এই তিনটি গভর্নমেন্ট মিলে এবং বোরো কমিউনিটির বিভিন্ন অর্গানাইজেশনের সঙ্গে এবং আমাদের মহারাজা প্রদ্যোৎ কিশোর দেববর্মার নেতৃত্বে দিল্লিতে একটা এগ্রিমেন্ট হয়েছিল। এগ্রিমেন্টে স্পষ্ট লেখা আছে যে 6 মাসের ভিতরে মিজোরাম থেকে যারা ডিসপ্লেস হয়ে আছে আমাদের বোরো ভাইদের, তাদেরকে এখানে রিহ্যাবিলিটেশন দেওয়ার জন্য এবং তাদেরকে ভোটাধিকার দেওয়ার জন্য। কিন্তু কোভিড-19-এর জন্য সেখানে কিছু প্রবলেম হয়েছে হইতে পারে, কিন্তু আমরা লক্ষ্য করেছি এসডিএম অফিস সেখানে খোলা এবং ভোটার লিস্টে নাম তোলার ক্ষেত্রেও তেমন কোনো বাধা হচ্ছে না। কিন্তু আমরা লক্ষ্য করেছি সেখানে আমাদের যারা বোরো কমিউনিটির ভাইদের, তাদের এখনও ভোটার তালিকায় নাম ওঠানো হয়নি এবং তাদের ত্রিপুরায় ভোটাধিকারের জন্য কোনো ক্ষমতা দেওয়া হয়নি। সেকেন্ডলি, যাদেরকে ভূমিহীন, যাদেরকে ভূমি দিয়ে পুনর্বাসন দেওয়ার কথা, এ পর্যন্ত এ ব্যাপারে কোনো উদ্যোগই নেওয়া হয়নি। সুতরাং আমরা অনুরোধ করব ত্রিপুরা সরকার এবং কেন্দ্রীয় সরকারের নিকট বিনয়ের সঙ্গে আমরা অনুরোধ করব ইমিডিয়েটলি তাদেরকে ভোটাধিকারের জন্য যথাযথ ব্যবস্থা করা হয়। এ ব্যাপারে ইলেকশন কমিশনের নিকট যাতে, মানে, তাদেরকে ভোটার তালিকার নাম তুলে ত্রিপুরায় যাতে ওরা ভোট প্রয়োগ করতে পারে, সে ব্যাপারে ওনারা যেন নির্দেশ দেয়, সে ব্যাপারে একটা উদ্যোগ নেওয়ার জন্য আমরা কেন্দ্রীয় সরকার এবং ত্রিপুরা সরকারের নিকট বিনয়ের সঙ্গে অনুরোধ করছি। আর সেকেন্ড হলো, এখন ত্রিপুরায় কোভিড-19 থাকার পরেও এখন যারা আমাদের বোরো ভাইদেরকে পুনর্বাসন দেওয়ার জন্য কোনো অসুবিধা নাই, কারণ বিভিন্ন জায়গায় জমি রেজিস্ট্রেশন হচ্ছে, বিভিন্ন খাস জমি রেজিস্ট্রেশন হচ্ছে, পাট্টা দেওয়া হচ্ছে, বা সমস্ত কিছু রেজিস্ট্রেশন হচ্ছে, আধার কার্ড হচ্ছে, হ্যাঁ, ভোটার আইডি কার্ডও হচ্ছে। সুতরাং সে জায়গায় আমাদের বোরো ভাইদেরকে ইমিডিয়েটলি যে সমস্ত জায়গা সিলেকশন করা হয়ে গেছে ইতিমধ্যে, সেই সমস্ত জায়গায় অবিলম্বে তাদেরকে যেন পুনর্বাসন দেওয়া হোক এবং এ ব্যাপারে আমরা জোর আবেদন জানাচ্ছি। আমি বিনয়ের সঙ্গে অনুরোধ করব মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এ ব্যাপারে উনি যেন, মানে, উদ্যোগী হন, সে ব্যাপারে আমরা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নিকট অনুরোধ জানাচ্ছি। আচ্ছা, আপনার নামটা আর কে কে? Chini Khorang Kok Tripura ebong Tiprasani media rokno ang puila swkang ani chobani chibai, ar chini hasteni lukurokno ang oboni o tini press ni bagwi bongno joto haste lukurokno bo ani chobani chibai yapharwi ang kisa kok sanai. Oro o chini Ranjit babu wansa kok bai saka, ang Kokborok bai kisa abono wngo khainai. Bepar wngkha Tripura rajyoni bedek last Mizoram o, oro Jampui Hill hinwi kaisa Mizoram bosti tongo. O bosti o chaita caste borok bas khaio. Chwng niji sob somoi thangmani jaga, jemon Sabuwalo ba Bongaro je Mizo Hill bai nanglaijak, abo Jampui Hill hinkhe bui joto sio, oro o onek somoi tourist rok beraina bo thango. O jaga o Mizoram hostokep khaiwi chini Tripura hani lukurokno bongni hao borok swnamna hinwi tini village council vote khogwi borok khaikha ebong member bo swnamkha. Oro o chini kaisa block tongo. O block hwnkhe BJP ni chairman ebong IPFT BJP jot ni bisingo BJP rok a block no borok dokhol khaijak, Jampui Hill ni block no. Kintu borok Mizoram ni borok rok phaiwi Mizo songkha bisi, Borok naio, agibo naio, agibo borok saka, Mister Rangkhal, Bijoy Kumar Rangkhal saka, abo Mizoram o khagwi tlangnani bagwi, kintu chwng khagriya. Abo chini ha ebong chini odhikar tongo. O Tiprasa Riyang ebong naitongjak Tripura swinairok naitong dengjak aslong borok Tripura swi. Ei duita caste chini muya chanairok Kokborok sanai tongo. Borokno khub deprive khaio, ang nijibo nukjak. Hai phano borok swkagwi tlangna naima phano chwng riya hinwi kok rwjak Tripura hasteni Tripura. Tabuk ani koimung hwngnai je o khogwi je vote khaiwi bongni sikamno bong hao tlang thana naimani ebong bong hao o hano segwi nana naimani abono birat babe ang joralo protibad khaio. Ang Tripura dophani wngwi ebong chini Tripura mothani wngwi, chini Tripura mothani chairman hwnkhe chini hasteni raja ebong chini Maharaj Pradyut Kishore, bono chini Tripurani chairman, Tripura mothani chairman. Obono twino ang sao, bar bar protibad khaio ebong government no, government obono koboknai je immediately o je Jampui Hill ni jeta vote namani, jeta borok vote nawi ongko khaimani, vote nawi borok jeta khogwi member swnammani, obo last o borok chini hano borok seknani nai tongmano chwng Tripura sorkarni thani abedon khaio, immediately Government of India, Government of Tripura ebong Swarashtra Montri no twiwi borok jehetu obo khai tongo, obo chwng nukjakha, tei kaisa nukjakha. Jekhane tripakhik chukti, Tripura, Mizoram ebong India government, je Bru jati, chini oro je Bru jati rok je soronarthi tongmani bongno chwng o hao rimani, oro chwng bongno hao, ha rinani hinwi sthayi bhabe borokno rina hinwi Government of India ni gosimani, abono joralo protibad khaikha ei wngkha Lusai rok, Lusai means Jampui Hill ni bororok birat protibad khaikha. Abono twibo ang Tripura mothani wngwi protibad khaio je borokno jekhane Government of Indian gosimanno je jebhabe hok oro o borokno o chini Tripura hasteo borokno je khebano borokni citizen ebong borokno ha rinani wngthun Government of Tripura ni chukti hoche ebong Indian ni chukti onusare. Obono ani kok je khebano joralo protibad. Welcome to Borok Paramedical Institution and Technology. With the state-of-art facilities, we are here to improve the quality of paramedic education in this state. With courses like BSc MLT, BSc RIT, BPT, ANM Nursing, BBA Hospital Management, and BSc Optometry. Our institute is affiliated to Tripura University, a central university. We have experienced faculties, well-equipped labs, and brilliant infrastructure, along with hostel facilities and placement assistance. We promise to build the best paramedic career of our students. Borok Paramedical Institution welcomes you to shape your career with us. Borok Paramedical Institution and Technology, Khumulwng.